o le lauga i le suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Maua le matua mai le tusi sa faitauina, Galuega e 27, a le fuaiupu e 31, ou te toe faitauina. Ua fai atu Paulo i le taitai o le toaselau ma le autao, afai e le tumau i latou na i le vaa, e le mafai ona faaolaina o outou. Ua fai atu Paulo i le taitai o le toaselau ma le autao, afai e le tumau i latou na i le vaa, e le mafai ona faaolaina o outou. Autu o mafaufauga o lenei aso fou, o lo o faapea mai, tumau i le vaatele o Iesu. Tumau i le vaatele o Iesu. A oo ina tafea se vaa i le vasaloloa, pe ina ua motu ma le taula, pe ua faaletonu lona afi, po o le a lava se isi mafuaaga, o le tautaitoa ma le lē popole vale e faapea, aua ne i tuua le vaa, aua ne i oso ifo i le sami, tatou tumau pea i le vaa e oo lava ina to'a i se eleele matutu. O le popole ma le fefe e afua ai le oso i le sami, e taumafai i lona malosi e faafetaui au ma uma e oo ina vaivai ma uma ai le ola. Faapea se talitonuga o Paulo ina ua afatia le malaga i Roma, lea na o ai ma leoleo o tagata tau ma le taitai o le toaselau, se i tali lona faamasinoga i luma o Kaisara. Ua manatu le auvaa, o le feosofi ifo i le sami, o se ala e laveaina ai latou ua lafo ifo tulula, ua sauni e lalafo taula. Ua sau foi le tala, ua toe o ni nai gafa ona tuia lea o le vaa. O lona uiga o le vave foi lea o le latou oti. Ae o la Paulo, afai e le tumau i latou na i le vaa, e le mafai ona faaolaina outou. E faamautinoa lea lagona o le aposetolo, ona o le faaaliga a le agelu e tatau ona faataunuuina lona faamasinoga ia Kaisara. O lona uiga e fetaiai ma puapuaga, ae aua le sosola ese ai. Pei ona manatu ai le auvaa ma tagata na folau ma Paulo. Samoa, o lea ua e sauni feau o lenei aso, amataga feau o lenei masina. O te talitonu o se folauga o le a le oge ma faigata ma puapuaga. O lou tofi i le Malo, aiga, nuu, galuega faapea le Ekalesia. Faapena oe i lalo o malu o fale, o lo e talimau lau tapuaiga ma nonomanu, aua le alo atu o lou aiga i lavasiga o lenei masina. O le faamanatu o le talalelei lenei taeao, tumau i le vaatele, o le Alii o Iesu e leleia, ma tau manuia ai o tatou faiva. O ituaso o le popole ma le lē mautonu, tauau ai ina ia tatou faia ai a tatou faaiuga sese e faavae lo tatou malosi ma so tatou mafai. O le mea moni, o le tatou o ese lava lea ma le taitaiga ma le musumusuga a le Agaga o le Atua. Ou te manatu o ituaso na,